Sevgi ormanında güneşli bir sabah günüydü. Ormanda hayvanlar ağaçların arasında dinleniyorlardı. Tavşan ağaç kakana yaklaştı. "Günaydın ağaç kakan, günaydın ağaç kakan" diye seslendi. Ağaç kakan tık tık tık, tık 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 diye ağacı vurmaya devam etti. Panda uzaktan seslendi. "Arkadaşlar, bugün ormana yeni misafirlerimiz geliyor" dedi. Diğer hayvanlar buna çok sevinmişti. Baykuş ağaçtan aşağıya seslendi. "Hey çekirge, biliyor musun? Ormana misafirlerimiz geliyormuş" dedi. Çekirge bir o yana bir bu yana zıpladı. Buna çok sevinmişlerdi. Kanguru yavrusunu kucağına almış, ormanda gezintiye çıkmıştı. Beraber oyunlar oynuyorlardı. Derken ormana ziyaretçiler geldi. Yemekler yediler, oyunlar oynadılar, ağaçlara tırmandılar. Sonra ormandan gittiler. Ama ormana çöplerini bırakmışlardı. Güneş ısıttıkça ısıtıyordu. O kadar güzeldi ki birden cam parçaları, metal parçaları tutuşmaya başladı. Ve orman alev aldı. Hayvanlar korkudan kaçışmaya başladılar. "Eyvah! Orman yanıyor, yanıyor! Kaçın, kaçın! Kurtarın kendinizi!" diye öksürmeye başladı ayıcık. Maymunu aldı oradan ve uzaklaşmaya başladı. Sonra kaplumbağa seslendi. "Arkadaşlar, arkadaşlar! 177, alo 177, alo, alo, alo 177. Yangın ihbar hattını aradılar. Ve birden helikopterler, itfaiyeler ateşi söndürmeye başladı. Ormanı kurtarmışlardı. Artık mutlu bir şekilde yaşamaya devam edeceklerdi. Ve sevgi ormanı sevgiyle kaldı. Ormanlarımızı koruyalım, çöplerimizi atmayalım.